Fel ydych chi'n gweld, dwi wedi bod yn brysur yn paratoi a golchi yr llysie nes i gasglu o'r ardd yn gynharach. Ag sbiwch, gymaint o liw, llysie ffres o'r ardd, gewch chi ddim byd gwell. Rwan, o'n i isio creu pryd o fwyd lle mae'r llysieun bach syml yma yn sereni. Maip. Mae hein wedi bod yn tyfu gennai ers rhyw 3 mis bellach, ac dyma yr maint perffaith i chi goginio hefo nhw. Mae rhywun yn tueddu i feddwl am maip fel rhywbeth mewn cawl yn unig, ond efo'r pryd yma, maip fydd y prif gynhwysyn. Ac unwaith mae hyn wedi cael ei torri digon mân, maen nhw'n mynd i fewn i'r prosesu bwyd. Mae eisiau dorio fyny'n fan tan bod o'n debyg iawn i maint reis. Mae hwnna yn edrych yn barod. Efo chydig o olew yn y badell, dwi'n ffrio tua llwy fwrdd a hanner o sinsir wedi ei dorri'n fan, cyn ychwanegu'r maip a'i gymysgu'n dda. I roi chydig o liw i'r pryd, dwi'n ychwanegu moron. Mange tout a ffis. Bob dim yn ffres o'r ardd lysiau. Wedyn, ffrio'r cwbl am tua 10 munud nes bod y llysiau yn feddal. Credwch chi fi, mae'r arogl yn wych o felys. Reit, dwi'n barod wan i wneud chydig bach o dwll yn y canol i wneud lle ar gyfer yr wy. Mae gennai 3 wy yn fama. Mae'r ieir wedi dodwy yn ffres bore yma. Chydig bach o olew yn y canol. Dwi eisiau'r wy yma yn y canol goginio rhyw fymryn cyn i fi gymysgu nhw fewn. Dyna ni. I gwblhau'r pryd, dwi'n ychwanegu chydig o nionod syfu a tomato yn ffres o'r tŷ gwydyr, cyn tynnu chydig o hadau sesame dros y cwbl. Mae hwnna yn edrych yn hyfryd. Ac wrth gwrs, allwch chi ychwanegu be bynnag ydych chi isio at y pryd syml iawn yma. Ac os ydych chi'n gysydd, wel, mae chydig bach o bysgod neu ciw iâr yn mynd yn neis iawn efo'r pryd yma. Reit, dwi'n barod i blatio rwan. A dyna ni, pryd hyfryd yn llawn llysiau, chydig bach yn anarferol, ond pob peth wedi dod yn ffres o'r ardd.